Всем привет! Үтүө күннэн, күндү доҕоттор. Соммутун наконец-то тигэн бүтэрдибит, көрөн эрэ. Бу, со, бу сон тигиллэрэ арыйча историялаах оҕус буолла, давайте бу сон тигэргэ именно мин ыалдьан хаалбытым сөп. Простудилась и очень долго эта простуда олох от меня не уходила. И ровно бу үтүөртүм дьаһанаҕа бу күммэр бүттэ. Ыалдьа дьон тиктим, короче, бу сону диэбит курдук. Дьа, үһүө буолан тиктибит бу сону. Мин, мин быһааччы уонна бу основатын тигэн биэрдим кыргыттар. Бу доо тугун этэй основной тимирдэрин барытын вручную тиктилэр. Все вручную, все барыта по одной штуке. И тут самый бу именно квадратный тигэр самый ыарахан тимир тимири тигэрсэ тоҕо диэтэр манна түөрт хайаҕастаах онно маннык олох туохтук тигиллэр ыараханнык тигиллэр бытааннык өр уонна маннык көрөн маннык эмиэ красоталаах а так в основном биһи бу сону как видо, видоизменили потому что былыргы сону үтүгүннүбүттэр дьигинэн но все равно видоизменили биһи булаан манна аныгытыттан биэрдибит былыргыларга бу, бу манан бу иннинэн планката буолар түү буолар уонна саҕата түү буолар бу холобур бу сону үтүгүннүбүт бу маннык буолар бу примерно бу манныгы үтүгүннүбүт ити түү икки сыалай икки түүнү холбоон конечно выглядит очень красиво но мы решили ввиду того что түүбүт аҕыйах ол иһин решили вот так вот сделать арикатык аныгыттыбыт но все в основном в остальном бардын бэйэтин урукку былыргы курдук хааллардыбыт сен былыргы курдук эмиэ бу манан түөт харысхал икки кытыытыгар түөттүү харысхал хааллардыбыт ол харысхал иһигэр тимиттэр бестии штука тимиттэр тиктибит дьэ маннык курдук ровно почти что бу эмиэ тигиллибит инник аппликация оҥоһуллубут онтон тигиллибит үчүгэй маны чугаһатан көрдөххө хайдара бар атын оҕус но биһи как как мы понимаем вот так шили хайда өйдөөбүппүнэн ону ойоҕостуу эмиэ хатыска шүтүк көстүбэт бу иһигэр туох баара көстүбэт бу иһигэр по-моему не түү быһалахса ону мы решили вот тут жаккард сделать а так түү түү быһалаах бу маннык уйа иһигэр бу уйа онно бу салыбырастарбыт буола алтаннар уопсайынан бу кыһыл көмүс курдук көстөр дии на самом деле алтан өҥнөөх таастар алтан курдук өҥнөөх таастар э таастар буолан тимирдэр так и вот иннибит маннык буолла онтон кэннибит былаана не менее красивая диэн курдук бу кэннэ хаамай ыарахана һэ кэннин тигэргэ саамай киһи ыараханнык тигэҕин ыарахатаҕын диир курдук өйдөөр буолук подгоннубун уопсайынан уктаах сону тигэр наһаа ыарахан эбит Дьэ, наподобие былыргылыы били стилизация оҥорон тигиэххэ сөп быстренько да а вот именно былыргыны үтүктэр былыргы курдугу үтүктэр ыарахан вообще олох тяжеловатая работа үчүгэйдик малышка истэнньэҥ буолуоххун наада диye курдук мээнэ киһи типпэт туга быһалаах маннык көрүнэн буолуо бу киллэһиктэр барыта бу иһиччэ киирэн тигиллии барыта тус-туспа быһыллар онтон тус-туспа быһыллан баран барыта бу маннык одно единое хомуллар все эти детали диэн курдук конечно жестко ыарахан тигэргэ а так көрөргө красота дии вообще наһаа үчүгэй да диэн үөрдүм аҕай кажется кыргыттар кэлбиттэр онон туһанан видео уступ хааллаҕа общий вид такой а так буола бу сон именно по заказу тигиллибит сон заказ олоҥхо дьиэ намнааҕы олоҥхо дьиэтин заказынан тигиллибит сон бу кинилэр сонноро биир соннук буолта бу сон кинилэргэ турар буолар уопсайынан уонна айанныыр намҥа сотору бүгүн илиһассын айанныахтаах а так бэргэһэтэ уже тигиллибитэ уонна ыыппыппыт бэргэһэтин аан бастакы тигэн уже давным-давно ыыппыппыт бэргэһэлээх үтүлүктээх уонна бу сон буолла дии это вот именно завершающий топпут этаппыт а так все вместе бэргэһэлээх айан конечно хаартыскаҕа түһэриэхпит олус сандаммыт намнартан.